siyo mbakana imbaraga nyinshi. Mutware mugani wa papa wiwe uwo muvuga imvura yotunyagirira hano. Gusa ndashima Imana ko mutware asize urubyaro nkuko bavuze ko avuye kuvuga, asize abantu benshi kandi beza. Igiti yo gitemwe bamara ndiba ikirimbu cyacu ntuba twiki hafi yacu ngo gishe, tuzagishibukaho amashami atotaye kuruta cya giti cyatemwe. Mabyo bivuze iyi giti bagitemwe ikirimbu cyacu ntigitwikwe hafi yacu ubatwiki, ishibukaho amashami atotaye kurusha igiti batemwe. Abana mutwara asize tuzabarera giti cyanje nje nyine nzabigisha primaire, secondaire, kaminuza kandi baziga neza. Baziga kandi baziga neza. Aho bazahitemo kubigira nimba ari Bukavu, nimba ari Goma, nimba ari Rwanda, nzishura ishuri, nzishura ibigo byabo, aba bana baziga kandi baziga neza. Wikubitiro n'ubundi mutware yari amata yabo, ya nido, yari sukari yabo, yari umwenda wabo. Innocent aramfasha na papa we, nje mwana muto yakundi mukazi kenshi, bashake inka y'amata yo gukama. Amafaranga inkigura yose ndayishura. Ubu nyine hanyuma urugendo gufata abana bo, namwe ko nafata uyu mwana we mukuru saje, utukumera hano ugazi bicenda, ariko bigiye kurangira mbafashe bose. Ngume hamwe gatuito. Kandi Imana yo mu ijuru itanga ubushobozi izashoboze bige uko bifuza. Nimutinye imvura ngabona. Rero simbakingira gusa mutwara Imana muri uko dashishwe. Murakoze. Siyo mbakana imbaraga nyinshi. Mutware mugani wa papa wiwe uwo muvuga imvura yotunyagirira hano. Gusa ndashima Imana ko mutware asize urubyaro nkuko bavuze ko avuye kuvuga, asize abantu benshi kandi beza. Igiti yo gitemwe bamara ndiba ikirimbu cyacu ntuba twiki hafi yacu ngo gishe, tuzagishibukaho amashami atotaye kuruta cya giti cyatemwe. Mabyo bivuze iyi giti bagitemwe ikirimbu cyacu ntigitwikwe hafi yacu ubatwiki, ishibukaho amashami atotaye kurusha igiti batemwe. Abana mutwara asize tuzabarera giti cyanje nje nyine nzabigisha primaire, secondaire, kaminuza kandi baziga neza. Baziga kandi baziga neza. Aho bazahitemo kubigira nimba ari Bukavu, nimba ari Goma, nimba ari Rwanda, nzishura ishuri, nzishura ibigo byabo, aba bana baziga kandi baziga neza. Wikubitiro n'ubundi mutware yari amata yabo, ya nido, yari sukari yabo, yari umwenda wabo. Innocent aramfasha na papa we, nje mwana muto yakundi mukazi kenshi, bashake inka y'amata yo gukama. Amafaranga inkigura yose ndayishura. Ubu nyine hanyuma urugendo gufata abana bo, namwe ko nafata uyu mwana we mukuru saje, utukumera hano ugazi bicenda, ariko bigiye kurangira mbafashe bose. Ngume hamwe gatuito. Kandi Imana yo mu ijuru itanga ubushobozi izashoboze bige uko bifuza. Nimutinye imvura ngabona. Rero simbakingira gusa mutwara Imana muri uko dashishwe. Murakoze. Umuhinzi mworozi yabaye n'umutangazamakuru yerekana n'amashusho y'ibyo yakoraga. Yakoze umurimo w'uburwanashyaka afatikanije n'abandi n'abagenzi be. Intandaro y'urupfu rwe, nyakwigendera yafashwe n'indwara yimutunguye mu ijoro rya na gatatu, mu gitondo cya na kane bamujana ku bitaro. Kuri ayo manywa n'isaha zitanu Imana iramuhamagara
nawe aritaba. Yarangije ku munsi w'ejo na kane tariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2026 n'isaha 5. Arangije afite imyaka 29. Abe tuzahora tumwibuka, naruhuke mu mahoro. Ikorewe yabaye umurwanashyaka ko mwabyumvise, niwo umugabo waje arambwira ngo jewe ngiye mu rwanashyaka kandi sindabona inkoni zanjanayo, uyishake sinzaja mu rwanashyaka n'imbokoboko kuko sinobishobora guhora nirukanga n'imbokoboko. Ahitamo kwirwanaho ibyiwe, arabikora, yicira inkoni mu maboko ye irangagwanira igihugu. Uyu musore yapfuse kenshi cyane mu mirwano, cyerekana igitangaza k'Imana iri umunsi wayo, ariko Imana iramuragira imubikira igari ryo kuri uyu munsi w'ejo. Rero yari intwari hamwe n'izindi ntwari. Ubundi kandi uyu mwana yari imfura biteye ubwoba, ni igitangaza. Kugeza no kuri uyu munsi wa none habaga bonyine yajuganirwaga abagore baho badahari, akaba yotoye ibido akaja ku ruzi akaza mu mazi. Yarateye ubwoba mu bana b'iki gihe, abantu benshi baramuzi uko yacecekaga yitonda, niko yakoraga n'ibikorwa byiwe neza, kandi nyine akabikora adafite icyo yishingirijeho cyane kuko ari ibintu zamuvukagamo. Ubundi kandi niongoze Yesu katika safari yangu, nishike mkono karibu nifike ng'ambo. Katika safari yangu, nishike mkono karibu nifike ng'ambo. Katika vita ya kiroho sitaweza peke yangu, nikiwa pamoja nawe nitashinda yote. Katika vita ya kiroho sitaweza peke yangu, nikiwa pamoja nawe nitashinda yote. Niongoze Yesu katika safari yangu, nishike mkono karibu nivushe ng'ambo. Niongoze Yesu katika safari yangu, nishike mkono karibu nivushe ng'ambo. Najua mimi msafiri